Accident bai gari single bathar ni. Gari single bathar tongna. Oi, bhai. Swkangwi mondir swnamlai. Oro o ha je tani chwng je montor khainani bagwi chwng ready khailai tongo. Tamni bagwi hwnkha khe miya o norok nukkhna je Runel sir phaikha oro o, bo phai jaga rok nai thangkha. Omoni yagulo chwngno bo sakha je chwng oro o aswk twi mano, je hunger strike phano wng mano, eba khe road block phano wng mano. Abo decision chwng sai maya, tamni bagwi hwnkha khe omo bubagrano sanai tamo khainai. Kok khe bubagrani jototuk message maya sa, chwng omo hai samung khainai, eba khe chwng oro montor phano khainai, eba khe chwng oro road block phano wng mano, abo chwngbo tabuk sasuk maya kho. Tobe khe chwng message nasing tongo, tei chwng oro gathering khai tongo. Totkhonat jodi kunu karone message phaikha, chwng omtwino hunger strike ba road block khaina nango hwnkhe chwng ombo khai mano. O decision no twi no chwng oro o jaga thai ma swnam laio. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini interlocutor je chongnani hinwi borok kok rwmani je BJP haphang borok jora moto tak phano chwng kunu answer maya kho. O karone bubagrani message onusare chwng oro o ready wngjak, chwng bini nirdesh nai tongo, buphuru bo chwngno order rwno hinwi chwng oro kuthum laijak, omni bagwino. Tabuk sak jora bwswk rok borok bang tong jora tong? Tabuk sak jora to chwng oro o 150 jon moto tongo, abo tabuk taibo phainai, chwng twrwk twrwk omo haino chwng choyawi tabuk sak nasing tongnai, jototok chini message phaiyasa, bubagrani message phaiyasa, chwng obo haino tini oro tonglainai. Tini hwnkha khe oro sabo sabo meeting samung tanglai tongkha, Tipra Motha amo hai. Tini oro o YTF tongo, tei chini joto oro Tipra Mothani joto party khai tongnai, joto bubagrano hamjagwi borok bo logi rwino chwng jotono oro miliwi chwng kebo oro o nini mane parents party simi ya, oro sikla buma bodol borok bo phainai, bwrwi rok bo phai tongo, omo haino chwng miliwi chwng oro jotono kam khailainai tei nasinglainani message. Ani sinimung tongkhe.